Регионти ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал тухӑҫ аван пулмалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен пахча ҫимӗҫ лаптӑкне самай ӳстернӗ. Ҫуркунне часах ӑшӑтмарӗ пулин те мӗн акни вӑхӑтра шӑтса тухнӑ. Пушӑ выртакан ҫӗрсемпе те тӗллевлӗн усӑ курма палӑртнӑ. Юлнӑ 17 000 гектартан вунпӗрӗшне кӑҫал пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесшӗн. Улатӑр тата Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑхӗсен уй-хирӗнче Сергей Артамонов министр пулса курчӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи ҫак ҫӗрсем ҫинче темиҫе ҫул хытхура кашланӑ. Никама та кирлӗ пулман вӗсем. Халӗ пӑхса ытарма ҫук, тыр-пул пусси хумханать. 4000 гектар ытла лаптӑк акса хӑварнӑ. Лайӑх тухӑҫ пухса илес шанӑҫ пысӑк, теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Вӑрлӑхӗ паха, ҫӗрӗ кунта пулӑхлӑ. Сергей Артамонов министр палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра пушӑ выртакан ҫӗрсем 17 000 гектар. Апла пулин те ӗҫлес текенсемшӗн ку ҫителӗксӗр. Сахалтан та 50-60 000 гектар кирлӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче паянхи кун тӗлне пин ытла гектар усӑ курман лаптӑк. Районта ыттисемшӗн тӗслӗх предприятисем пурри аван. Росы Поречье хуҫалӑхра, сӑмахран, ҫумкурӑк пусса илнӗ вырӑн ҫук. 2000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем, рапс, йӗтӗн, хӗвелҫаврӑнӑш ҫитӗнет. Кунтах ҫу кӑлараҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсене паян пӗртен-пӗр ыйту – нӳрӗк ҫитменни пӑшӑрхантарать. Ҫумӑр тахҫантанпа ҫуманнине пула хура тӑпра ҫурӑлма пуҫланӑ. Кӳршӗри улатӑрсем те ҫумӑрсӑр аптӑранӑ. Чылайранпа сухаланман ҫӗрсен лаптӑкӗ кунта 9000 яхӑн гектар. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Нина Шпилевая каланӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 5000 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑхсенчен пӗри – KPI Агрохолдинг. Лайӑх специалистсене тупасси кӑна чӑрмавлӑ теҫҫӗ кунта. Кӑҫалхи ҫула лартнӑ тӗллевсене вара туллин пурнӑҫлама май килнӗ. 16 000 гектара ҫурхи культурӑсем, 8000 гектарне рапс йышӑнать. Уй-хирте ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Сергей Артамонов министр пӑрачкавсемпе улатӑрсен ӗҫне ырларӗ. Республикӑри ытти районсенче те пӑшӑрханма сӑлтав ҫук терӗ. Пысӑк тухӑҫ пухса кӗртес тесе хуҫалӑхсем хӑйсенчен мӗн килнине йӑлтах тунӑ. Ҫанталӑкӗ те хӑйсем майлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Дмитрий Макаров.